Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ӕрбангом кодта театралон студи «Радуга». Реабилитацион центр «Алани»-йы хъомылгӕнинӕгтӕн фадат ис сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц суӕвын. Ахӕм хиирхӕфсӕн хуызы сабитӕ сӕхи хуыздӕр ӕнкъарынц. Аивад ахады куыд сӕ зӕрдӕйы ахастыл, афтӕ се нӕниздзинадыл дӕр. Уый тыххӕй радзырдта центры разамонӕг Хабӕты Ханзарифа. Ӕхсӕнадон куыстуат афӕдзы райдиан рамбылдта президенты грант иу милуан сомы бӕрц. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстадон райрӕзтӕн сарӕзтой ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Как бы Наш реабилитационный центр уже более 21 года занимается направлением социально-психологической реабилитации детей-инвалидов и инвалидов с детства. Как бы коротко, вкратце сказать, это лечим души детей. То есть мы пытаемся раскрыть творческий потенциал детишек, проводим различные спортивные развлекательные мероприятия, вывозим детишек на летний оздоровительный отдых на море, и там точно так же свой досуг проводят, развиваясь, отдыхая.